Niam thiab txiv lub me kua muag nrog rau txoj kev hlub kuj yog muab los ntawm tus tij laug Zeb xeem Yaj nws muab tham rau kuv, kom kuv muab tham tso rau saum huab saum cua no rau peb cov tub ntxhais hluas sawv daws tau mloog, es kom txhob ua li nws ua yuam kev loj dhau lawm. Thaum yuam kev loj loj no mam li los xav yuav thov txim niam thiab txiv ces niam thiab txiv twb tsis nrog yus nyob lawm, yus mam li mus hais tom ntxa ces niam thiab txiv twb tsis hnov. Es kuv yuav muab tham xws li nram qab no, tus tij laug Zeb no kuj hais tias, kuv txiv hu ua Tooj Tsua, kuv niam hu ua Paj, uas yog cov Hmoob Thoj. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj los sib sau ua ib lub me neej, kuj yug tau peb cov nus muag nrog rau kwv tij yog plaub leeg, uas yog wb ob leeg tub nrog rau ob tug muam yau, kuv yog tus me tub hlob ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces thaum peb loj hlob tas los mus nyob rau lub caij lub nyoog no mas yog xyoo 2008 mus rau 2009 no, kuv niam thiab kuv txiv peb yeej yog ua teb pob kws muag ib xyoos mus dhau ib xyoos ntawd xwb, tsis yog cov neeg muaj muaj tswv yim, muaj muaj peev xwm es yuav mus khwv hnub noj hnub ntawd. Tsuas yog ua cov pob kws Nyab Laj no muag ib xyoos puag ncig rov qab los txog ces muag ib phaum ntawd. Ces thaum 2008 los mus rau 2009 no ces kuv hnub nyoog twb yog ntshe 10 xyoo ntawm kuv twb kawm ntawv ntshe yog nyob rau hoob xya ntawd lawm. Ces thaum kuv cov kwv nrog rau cov muam yau lawv loj hlob tas tuaj lawm, cas kuv tseem muaj ib nplooj siab saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd zoo li nkawd tsis tshua hlub kuv. Rau qhov hais tias mus kawm ntawv ces cov phooj cov ywg lawv na, lawv niam lawv txiv muaj nyiaj ces lawv yeej leej lub xov tooj lawm ntag. Ho nyob li ntawm kuv, ces kuv los hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd los nkawd yeej tias txom txom nyem li, npaj tsis tau es tseg lwm xyoo tso, yog npaj tau mam li yuav. Thaum no los kuv ces xav ntsoov hais tias cas yuav ntshaw lub xov tooj tag npaum. Es tej qhov no niam thiab txiv nkawd tsis kam, ces tseem sis xav hais tias yog nkawd tsis hlub kuv lawm ntag. Es yeej tsis xav tias yus cov yau es lawv twb tsis taij ib qho dab tsi kiag es kuv tib leeg taij nkaus xwb. Nyob los txog thaum Nplog lub tsiab peb caug los yog lub npus ntov dej ntawd, ces kuv mas kuv yeej muaj kuv ib co phooj ywg lawv xaj ib co ris tsho uas yog ris tsho es hnav coob coob leej ua ke hnav tib si ntawd na. Cov tsho ntawd mas nws yog ib xuv ntawd lub ris nrog rau lub tsho ntawd no ces yog 80 phav. Kuv los hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd, ces kuv txiv hais li no, me tub, koj niam thiab txiv wb ces txom txom nyem tas zog es seb puas yuav, puas yuav tsim nyog yuav koj cev ris tsho ntawd. Yog tsis tsim nyog yuav no ces kav liam los mas, cia li hnav ris tsho tej li yus hnav hnav ntawd mus xwb, rau qhov tias koj yuav cev ris tsho ntawd los twb tsis muaj nyiaj yuav mus ua si ntawd no ces tsis lom zem tsis tas yuav. Nkawd hais li no rau kuv ces kuv cav npau taws vog rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, cav tias neb tsis kam yuav los xij mam li mus ua zog yuav. Thaum no ces niam thiab txiv nkawd saib kuv npau taws dhau lawm, ces kuv niam thiaj tau mus txais nyiaj nram ib tug txiv ntxawm los rau kuv. Thaum txais nyiaj los txog muab rau kuv lawm ces tshuav cov yau yog tau muab thiab, yog thiaj tau muab ib leeg qho me ntsis me ntsis. Thaum kuv taij ob peb zaug no niam thiab txiv nkawd pheej tsis muab nyiaj no ces kuv txawm pib dub muag rau niam thiab txiv nkawd ntag. Nkawd txib yog mus liaj mus teb los kuv tsis muaj siab mus li, kuv cia li ntxub niam thiab txiv nkawd hais tias pam xeeb yug tau yus es yuav tsis muab tau ib npi ib xus nyiaj rau yus li. Yus tej phooj tej ywg lawm es lawv niam lawv txiv niam muab nyiaj muab txiaj rau lawm es lawv ntshaw yam twg los tau yam ntawd tag li ntawd ces kuv yeej npau taws heev rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd na. Niam thiab txiv nkawd txib yuav mus hauj lwm rau ub rau no los kuv yeej xa nplua taws vog xwb ntag. Tej thaum kuv txiv txib ces kuv yeej tsis teb li ntag. Kuv niam hais los kuv yeej ua cuag tsis muaj pob ntseg li. Ces ua thiab ua, thaum kuv twb kawm ntawv kiag ne mus txog rau mos plaub ntawd los mas ces kuv mus phooj tau kuv ib co niag phooj ywg ntawd ntag os. Cov phooj ywg no mas nyiam sib ntaus tag zog ces kuv cia li mus phooj tau cov phooj ywg no. Ces hmo ntawd ntshe yog hmo vas phaj hav ntawd ntag os, kuv niag phooj ywg no nws mus tham hluas nkauj. Ces nws tus hluas nkauj ntawd mas raws li hais ntawd no ces nws yeej tham tau ob peb hmo lawm thiab no los mas, ces nws mus tham ces hmo no nws tus niag hluas nkauj ntawd muaj ib tug Hmoob tuaj nrog nws nyob ces nws npau taws ces nws tseem hu rau ib co niag phooj ywg lawm ces lawv tuaj hais kuv ntag. Hais kuv ces mus txog ces nws tus hluas nkauj tus hluas nraug tuaj nrog nyob ntawd ces nws kuj twb pom tias peb mus lawm no ces nws twb hais hluas nkauj tias kom nyob li ntawd xwb, nws yuav los mus tsev no. Tus hluas nkauj ntawd muab saib lawm nws yeej tsis nyiam kuv niag phooj ywg, rau qhov kuv niag phooj ywg no mas plaub hau ntev ntev tas zog thiab ho haum luam yeeb. Ces nws yeej ntxub ntxub tas zog los mas ces nws thiaj li txhob txwm ua li no kom kuv niag phooj ywg no txhob mus mus lawm xwb. Thaum hais li no, tus hluas nkauj tsis pub los ces kuv niag phooj ywg no npau taws ces hais rau peb sawv daws hais tias kom peb los mus nyob rau pem nram ib tog kev tos. Es kuv tus phooj ywg no nws los nyob soj, thaum twg yog hais tias tus hluas nraug no tawm los mus no ces peb mam li thaiv kev nrad, peb mam li muab nws peg nrad no los mas. Ces peb thiaj khiav los nyob rau puag nram ib ntu kev uas yog tiaj tiaj los mus ces nce toj kiag ntawd, peb nyob kiag rau puag pem yav ntas roob pem no ntag lauj. Tus hluas nraug ntawd tawm los mus ces niag phooj ywg no hais hu xov tooj los hais tias tawm los lawm, peb thiaj li tau mus lav kev. Ces niag phooj ywg no mam li caij tsheb lawv qab los. Thaum los txog rau pem lawm, peb muab lav tau pem ces tus tub hluas uas yog tus phooj ywg no nws yeej thov ntag na, hais tias nws nyuam qhuav tuaj tham hmo no xwb, nws tsis paub hais tias muaj hluas nraug. Yog tus hluas nkauj qhia tias muaj hluas nraug ces nws yeej tsis nrog nyob. Thaum no kuv niag phooj ywg nws npau taws ces nws yeej tsis hais ntau li, nws cia li los kiag tom pob tw los ces ncaws kiag xwb. Thaum ncaws kiag no lawm ua rau tus tub hluas no yeej quaj quaj tas zog, tab sis peb muaj plaub tsib leeg ntawd ces muaj plhu tas zog lub caij nyoog thaum ntawd. Cia li yuam kom tus phooj ywg no nkag ob ceg na. Qhov no mas thov txim tshaj plaws rau cov niam cov txiv sawv daws na. Qhov no tsis yog hais tias kuv yuav los qhia rau cov tub hluas kom kawm li no, tab sis qhov no kuv muab kuv lub neej tham los mus rau kom peb cov hluas txhob xyaum ua li no, yog ib qho tsis zoo. Peb muab nws yuam los mus nkag peb tsib rau leej ntawd cov ob ceg dhau plaws ces tus phooj ywg ntawd tseem mus xa ib nrig rau tus tub hluas no thiab hais tias kom nws yuav tso tseg ces tso tseg, yog tsis tso tseg ces lwm thib nws yuav tsis muaj tes tsis muaj taw. Ces tus tub hluas Hmoob no nws quaj quaj tas zog ces nws thiaj los mus lawm. Dhau kiag ntawd los ces kuv lub siab tawv ntag lawm, cia li xyuas nrog cov phooj ywg no luag tej niag saw aub, tej niag qws. Cov niag saw aub es yuav nram Suav los ces muab ntaus ua ib niag kav hlau rau pem no qhov yus tuav ntawd thaj tsam li ntshe ib nyuag dom ntau ntawd na, ces ua txoj xov hlau dai ve vias ntawd ntshe yav luag ib nyuag tshim npab ntawd, ces ua txoj hlua ntawd ntaus neeg no los mas nrog rau cov Nplog tab tias qhov toj qhov toj ntawd ces xyaum ua tej ntawd cia li xyaum nqa chais rau hauv tej hnab ris ua ntau ntau zaus, tab sis kuv yuav tsis tham cov tsis muaj teeb meem. Ces thaum uas txog kiag rau xyoo 2011 mus rau 2013 14 ntawd, kuv mas kuv yeej yog ib tug niag neeg tsis tshua zoo nrog li, kuv yeej tsis tshua tham hluas nkauj os, tab sis muab hais kiag los hais tias ntawm peb pab pawg peb cov phooj ywg ua ke ntawd no ces kuv yog tus loj npag siab dua lawm, thiab kuv yeej yog ib tug neeg muaj peev xwm tshaj kuv cov phooj ywg ntawd no los mas. Ces lawv yeej muab kuv hu ua hlob Zeb, hlob Zeb uas yog huas nab Zeb no nkaus xwb os, yog peb cov phooj ywg ntawd. Ces kuv niam kuv txiv nkawd yeej paub tej teeb meem no ua ntu zus los nkawd yeej hais quaj hais quaj rau kuv tias tej no ua cas yuav tsis tsav qhov twg tuaj es kom tsis txhob mus phoog cov phooj cov ywg no los xyaum ua ib tug neeg zoo xwb. Thaum no kuv yeej tsis quav ntsej kuv niam kuv txiv nkawd tej lus li, rau qhov tias nkawd tsis muab tau yam uas kuv xav tau ntawd, ces cia li mus phoog cov phooj ywg no. Muaj ib zaug ntawd kuv nrog rau cov phooj ywg peb mus tham hluas nkauj ntag no lawm. Mus tham hluas nkauj ces ib ncig ze ntawd lawv yeej paub peb tag tias peb lub niag qe zoo li cas, peb yog ib cov niag neeg ua laj ua laib rau ub rau no. Ces cov ntxhais ntawd lawv yeej tsis kam tham peb li, peb mus ntshe txog thaj tsam li 10 moos tawm ntawd pob muaj ob peb yawg ntawd tseem hais nrhiav lub tswv yim li no ntag lauj. Ces peb tuaj txog ib zaug lawm tsis muaj hluas nkauj tham ces chim dhau lawm kom peb mus nyiag aub coj mus muag no. Thaum hais li no yus los tsis nco xav tom ntej tom qab thiab ces ib tug tawm ncauj li ntawd lauj ces cia li nqis tes ua. Thaum nqis tes ua lawm ces thawj zaug no kuj yog dhau, tab sis thawj zaug no ces ua rau cov niam txiv lawv paub lawm na ces yus ho ua tau li no tau noj ib zaug lawm ces cia li ua ntu zus ntag. Ua ua muaj ib zaug ntawd ces peb mus ntaus lawv cov aub ntag no, mus txog ces aub pw ze ze ntawm ntug kev ces kuv tso ob tug phooj ywg mus ntaus tus aub ntawd, ho ib co mas nws tsav rawv tsheb, nres leej rawv tsheb ntawd tiv rawv cav cia no. Ces thaum mus ntaus tus aub ntawd ces ntaus tus aub tsis tuag lauj, ces tus tswv tsev ntawd nws kuj tuaj kab teeb pom ob tug phooj ywg ntawd ces nws paub. Ces kaj ntug tag kis nws thiaj tso xov kiag tuaj mus rau cov niam cov txiv, ces lawv thiaj li teb hais tub ceev xwm tuaj zuag zog tau kuv ob niag phooj ywg ntawd. Thaum mus txog rau tid ces nkawd kuj tsis qhia tias yog peb li thiab no. Ces thaum ua thiab ua nkawd tsis kam qhia ces cov tub ceev xwm lawv thiaj tau siv lo lus Los Tsuas hais tias laj npiaj leb ntawd uas yog ib txoj cai hlau no los mas tsis qhia lawm ces lawv ntaus los ntaus, ncaws los ncaws ces thiaj li qhia, lawv thiaj li teb tuaj zuag zog tau kuv nrog rau peb plaub tug phooj ywg uas peb cov mus ua ke ntawd. Mus txog ntua rau tid lawm ces lawv noog qhov twg yus twb ua tsis tau txog no los cov niag phooj ywg ntawd lawv twb ua lawm thiab no ces yus lub niag txiv yeej nrog nraim rau lawv. Lawv nyiag tej qaib tej os tej npua tej aub ntawd los cov niag phooj ywg no lawv liam tas zog thiab nrog rau kuv, lawv yeej nyiag txhij nyiag txhua, tab sis ntawm kuv no mas kuv nyuam qhuav nrog rau lawv nyiag aub ob zaug peb zaug ntawd xwb, qaib npua tej kuv tsis tau nyiag li, tab sis cov phooj ywg no mas lawv kheev nyiag cov no los lawm. Ces mus txog rau tid ces tub ceev xwm nug hais tias zaum ib puas yog nej no tias yog, zaum tag los puas yog, yog txhua zaus los lawv nug ces yeej tias yog xwb no ces tub ceev xwm lawv thiaj li tau tso cov tswv uas yog tau muaj khoom ploj ntawd tuaj no ces thiaj li raug nyiaj ib leeg yog, thaum ntawd yog raug ib leeg yog 5 lab kij rov qab muab rau lawv, nrog rau mus nyob tsev nkuaj hlau ntawd rau lub hli. Thaum no ces tom tsev kawm ntawv lawv ua kiag daim ntawv los rau kuv niam kuv txiv nkawd tias tsis yuav kuv mus kawm ntawv rau tod nrog rau peb cov niag phooj ywg ntawd. Ces kuv niam kuv txiv nkawd thiaj li nqa nyiaj tuaj mus them rau cov tswv ntawd. Niam thiab txiv nkawd tuaj txog, txiv quaj quaj tas zog tias me tub, cas yuav tsis txim txiaj tas zog. Es koj niam koj txiv txom txom nyem os mog, muab tsis tau dab tsi rau koj los wb twb muab tau plaub txhais tes taw nrog qhov muag qhov ncauj tib si, cas koj yuav tsis mus xyaum ua qhov zoo, koj yuav mus xyaum tej yam tsis txim txiaj li no, me tub yuav ua rau wb poob ntsej poob muag tag npaum li. Los kuv niam ua dub txig xwb. Thaum niam thiab txiv nkawd hais li no mas kuv haj yam ntxub nkawd. Ces nkawd thiaj tuaj muab cov nyiaj ntawd them rau lawv tag, kuv mus nyob hauv tsev laj cuj hauv tau rau lub hlis mas tau tawm los. Thaum tawm los txog ces kuv tsis tau mus kawm ntawv lawm, kuv thiaj li tau los nyob hauv zej hauv zos. Ho kuv cov kwv nrog rau ob tug muam ces lawv yeej tseem kawm ntawv li qub. Ces kuv yeej tseem nco ntsoov kuv niam kuv txiv nkawd muaj ib zaug ntawd uas yog peb cog cov pob kws tag ntawd ces cov pob kws txij thaj tsam hauv caug ntawd pob cov nraug fab fab tas zog. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias txom txom nyem ces kom peb mus nthua xwb, rau qhov tias cov teb ntawd ces twb muab tsheb laij ces nws tsis tshua fab heev. Ces kom mus nthua xwb, kuv los twb tsis kawm ntawv ces peb peb leeg nthua xwb ces nyaj yuav qig. Kuv ces cav pawv puab rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias cas neb ob tug laus no yuav ruaj tag npaum li, yuav tsis ua li teb li chaw. Luag tej teb chaws ua noj ua haus es luag tej siv tshuaj nrog rau siv cav xwb es cas neb yuav ruaj tag npaum li. Es yuav siv rab hlau nthua ntawd xwb, yuav ua teb kom tuag kus los ua li cas. Es neb yuav ua teb, neb cov hlau no yuav ua neb cov teb ntawd tsis tas lawm hnub neb tuag es neb cov hlau no neb tseem yuav kom nws tuaj khawb lub qhov faus neb tib si los. Hais li no tag rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces kuv txiv kua muag ntws si tawm plaws nraum zoov, kuv txiv yeej tsis hais li cas. Ho kuv niam ces kuv niam hais tib lo rau kuv tias, me tub, cas koj yuav hais dab tsi li koj? Es koj niam koj txiv wb ces wb kawg wb lub peev xwm lawm os mog. Nyiaj txiag ces wb tsuas npaj tau li no, wb ua tsis tau li teb li chaw. Es yog koj tsis mus no los koj nrog cov yau nyob, nthe cov yau ua noj ua haus hauv vaj hauv tsev, koj txiv mam li mus pw ua wb xwb. Ces niam thiab txiv nkawd npaj zoj zeeg mus lawm, ho nyob li ntawm kuv ces npau taws thiab kuv cia li tawm tuaj mus nrhiav kuv cov phooj cov ywg ua laib ua lees no. Thaum npau taws li no lawm, kuv tuaj poob kuv cov phooj cov ywg lawm, Ces kuj yog muaj ob tug ntawm peb pab pawg nyiag qaib nyiag oob ntawd. Ob tug ntawd mas nyiam nyiam haus cov tshuaj liab uas yog tshuaj nees ntawd na. Ces kuv npau taws thiab tuaj txog tod ces kuv cia li tsis yig li lawm tiag, cia li hais rau ob tug phooj ywg ntawd tias, Ob yawg, muab neb cov tshuaj ntawd los haus los hlwb seb cas yuav nyuaj siab tag npaum. Kuv ob niag phooj ywg no mas nws haus nws yeej muaj nyob rawv ntawm tes ntag os, ces thaum yus taij kiag no ces nkawd yeej nrhiav tsuag tsuag taub los txuas tsuag tsuag pas xyoob ntsia kiag xwb ces cev looj taub rau yus. Txhuam ntais kiag ces yus nqus lawm xwb tiag. Thawj zaug no kuv yeej nco qab ntsoov ntsoov. Haus kiag cov tshuaj no, thaum yuav zoo ntawd mas ua rau yus mob mob qhov muag. Thaum yus nyuam qhuav haus thawj thawj zaug ntawd mas tsaug tsaug zog tas zog na. Nyob li ntawd kuv ho tsis paub nej cov ho haus seb nej puas zoo li ntawd, ho kuv mas zoo li ntawd os. Ces twb ho haus tom qab no mas yus mam li paub tau los yog tias hub xwb hais tias yus tsis tsaug zog haus rau ces yus nquag hmo ntuj tsis nquag nruab hnub os. Peb cov niag haus thwb no, kuv yog ib tug uas dhau los lawm kuv thiaj li muab kuv qhov tham xwb, kuv tsis tham rau nej fab nej feem, kuv tham kuv qhov xwb. Ces kuv tuaj nrog cov phooj ywg no lawv haus cov tshuaj no tag, niam thiab txiv nkawd npuav nkawd teb. Thaum no ces kuv txiv yeej tu tu siab. Qhov no mas tham raws li kuv niam hais. Kuv txiv, xyoo no kuv yog ib tug neeg tsis tsim txiaj li no, tseem hais li no rau niam thiab txiv nkawd. Ces mus ua teb ntawd, txiv cia li txawj xuav kauv, txiv cia li txawj hais kwv txhiaj. Es ua teb ib kab ntawd mas xyov txiv hais txiv tsawg zaj kwv txhiaj thiaj li nto ib kab teb ntawd. Nrog dhau thaum yav tav su ntawd es txiv hais tias kom niam los ua su ua ntej es txiv ua teb ib pliag txiv mam los. Ces niam los lawm, txiv cia li muab hlau tso kiag ntawm av, es txiv cia li mus ncig ntug teb qab teb, niam hais kwv txhiaj seev yees, hais txog txoj kev me tub me nyuam tsis tsim txiaj. Es txiv niam quaj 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 do ib lub pob ntoo los txiv niam seev, mus txiav ib tsob nroj los txiv niam quaj. Ua teb tag los, los txog los kuv twb tsis nyob hauv tsev thiab, kuv ces ua loj ua laib rau ub rau no. Thaum no mas kuv yog ib tug neeg tawv tas zog li los tsis los hauv vaj hauv tsev, cia li mus yoj sib ntaus rau ub rau no. Cov phooj ywg lawv mus tham tau hluas nkauj, es yog muaj hluas nraug tuaj nrog nyob no ces lawv hu xov tooj xwb ces mus ntag lauj. Thaum mus txog lawv vij vog cov hluas nraug ntawd tag nrho, lawv tsis muaj tus tuaj yeem nqis tes ces kuv yog tus nqis tes kiag ntag. Ua ua li ntawd los yeej raug teeb meem ntau zaus, niam thiab txiv nkawd tu siab npaum cas los yeej yog nkawd me tub me nyuam, nkawd yeej tsis tso tseg, nkawd yeej tuaj pab daws tag txhua tsav txhua yam rau kuv li ntag. Ces thaum ua thiab ua, kuv mus quav los yog tias mus haus tau cov tshuaj nees ntawd, es kuv yuag yuag tas zog lawm, tab sis yus haus tshuaj ntawd mas yus twb yuag yuag tib tug dub nciab lawm mas twb tsis yog daj, tib tug dub nciab ntawd xwb es cas hais tias yus cas tseem zoo nraug thiab no lauj, yus tus kheej saib yus. Tib tug pob txha tawm lug, hnav ris zoo li hnav ib ceg kaum lawm xwb, los yus cav tseem khav tias yus muaj zog. Tej tus yus saib zoj zoo li lawv loj tsawv xwb ces yus haus kiag ob ntsias peb ntsias xwb ces ho, yus mas yog ib tug muaj zog tshaj plaws, cuag li tib tug txiv tsov es yuav tom ib tug nyuj los ib tug twm ntawd xwb ntag no. Ces thaum ua thiab ua, niam thiab txiv nkawd yeej tu tu siab rau kuv, kuv txiv ces yeej tsis hais kuv li lawm na, tshuav kuv niam hais. Niam ces yeej hais quaj hais quaj nrog rau kuv tus kwv nrog rau ob tug muam ces yeej hais kuv, hais heev tshaj plaws mas yog kuv tus kwv. Tus kwv ces kuv yeej nco ntsoov nws hais kuv, nws quaj pes thov kom kuv hloov ces ntshe muaj rau xya zaus nkaus. Hais tias kuv ua li ntawd niam thiab txiv nkawd tu tu siab tas zog kom kuv hloov rov qab los yog tus neeg qub txhob ua li ntawd. Ces kuv tus kwv yeej quaj quaj thov thov kuv tas zog los kuv yeej tsis quav ntsej li. Ces los kiag rau xyoo 2017 no na, xyoo no peb mus luaj, uas yog kuv txiv lawv mus luaj xwb los mas kuv ces kuv yeej tsis mus dab ntws txog tej liaj tej teb ntawd. Lawv mus luaj tau ib daim teb uas yog muaj muab cov hav xyoob tuam tswm ntawd npaj yuav ua ib nyuag qho nplej thiab pob kws no los mas. Ces txiv hnub ntawd ib co nplog lawv kuj ua ncig ntawd thiab. Ces cov nplog ntawd mus hlawv lawv cov quav kws ntawd ces lawv tsis kem ces nws tseem mus kis rau peb qhov ntawd ces nws ho yog kub pem luag los. Ces kuv txiv pom ces txiv tseem dhia mus, tab sis ua ntej uas txiv yuav mus piam li ntawd no mas txiv yeej nroo nroo tas zog rau kuv niam tias yog ib hnub twg yog tsis muaj kuv txiv lawm es kom kuv niam nyob, yog nyob tau los nyob, ho yog nyob tsis tau los kav tsij mus nrhiav dua neej, rau qhov cov me tub me nyuam tsis mloog hais lawm. Ces tsam kuv niam nyob es peb twb tsis hlub kuv niam, kuv txiv tso cai rau kuv niam mus ua neej tom ntej. Ces hnub ntawd nplog ho lawv teb li ntawd ces kuv txiv mus txog rau pem cov tsev teb pem. Ces txiv mus kem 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 tsis laib ces tus tswv nplog nyob nram qab teb no nws txawm cia li tuaj hlawv nws cov teb nram no thiab na. Ces kuv txiv mus nyob rau pem lub tsev teb, lub tsev teb ntawd mas ho ua rau puag pem nruab nrab teb pem lawm no, ces ob sab ntawd ces muab hav zoov nto tag nrho rau pem qab nram luag tib si. Ces tus tswv nplog ntawd nws cia li tuaj hlawv nws qhov nram no ces cua ntaus ces nws yeej kem thiab tab sis cua ntaus ces cia li txais mus rau peb daim niag teb uas yog teb hav zoov ntawd. Txais mus rau ntawd ces tos kuv txiv pom xwb ces ntshe nplaim taws twb ciaj loj li loj lawm ces kuv txiv dhia los mus rau sab twg los nplaim taws ntsuj zos kauv yam xwb. Ces ntawm teb ntawd kuj yog muaj ib tug me nyuam kwj ha, dej kuj ntws li laub ntws tsis loj heev thiab. Ces ntshe los txog qhov ntawd kuv txiv dhia tsis dhau li lawm, txiv thiaj li mus pliab rau hauv tus kwj ha hauv. Thaum mus pliab rau hauv ces cov ntoo nrog rau cov xyoob sib tsuam pes daws ntawd xwb ces nws kuj hnyiab los mus ces ciaj loj loj tas zog. Ces raws li saib ces thaum txiv dhia los mus nkaum rau hauv tus kwj ha hauv ces txiv tig nraub qaum rau sab nraum cov taws no ho lub ntsej muag ces mus tig rau sab hauv tus kwj ha hauv. Ces cov nplaim taws tuaj ces yeej muab kuv txiv kub tag tej nraub qaum nrog rau tej plaub hau, tej pob tw tes taw ces yeej tsis paub hais li mas cuag lub ncaig lawm xwb. Ho sab ntsej muag no ces yeej tseem zoo nkauj, tsuas yog hais tias fiv fiav me ntsis me ntsis ntawd xwb. Ces thaum no twb ib tag hmo ntawd los tsis pom txiv los, kaj ntug tag kis kiag xwb kuv niam thiaj tau hais rau kuv tus kwv nrog rau cov muam, lawv thiaj li mus rau pem sab tim teb ntawd. Thaum mus txog lawv twb mus nrhiav ib lwm tag nrho los tsis pom, thiaj rov qab los hais sab laj rau cov kwv cov tij. Thaum los sab laj rau cov kwv cov tij lawm, ces lawv mam li nug, ces kuv niam mam qhia hais tias mus tim teb tim Nplog lawv teb, mus rau tid lawm xwb. Ces lawv thiaj li, tus txiv ntxawm nrog rau cov hlob lawv ob peb leeg lawv thiaj rov qab tuaj mus txog rau tid. Thaum tuaj mus txog tid ces lawv mam li tuaj pom kuv txiv. Kuv txiv ces twb kub hnyiab tag, kuv txiv twb xyov nws tuag nws thaum twg lawm, lawv twb coj los txog vaj txog tsev. Es kuv twb tsis paub, kuv tseem mus ua laib ua laj nrog cov phooj ywg mas haus tshuaj nees rau ub rau no. Lawv mam li nrhiav xov tooj hu tau rau kuv los txog vaj txog tsev, kuv yeej tsis quaj li ab. Thaum no kuv lub siab mas tawv tiag tiag li, yeej tsis quaj tsis ntab ntws dab tsi li. Hauj lwm los kuv yeej tsis paub, lawv nug los kuv yeej tsis quav ntsej ua rau, cov niam hlob txiv ntxawm lawv ces yeej tsis cia siab rau kuv. Kawg kiag hais tias twb muab kuv txiv los ua lub me ntees no es kuv twb tsis mus zov kuv txiv, kuv tseem los nrog rau cov phooj ywg lawv nyob tom voos phaib ntaus phaib yuav nyiaj xwb na, kuv txoj niag kev liam. Es kuv thiaj li muab tham rau saum huab saum cua no kom cov hluas txhob xyaum li kuv na. Txawm los nyob rau tom voos phaib es yeej tsis mus quav ntsej mus xauj kuv txiv li tias kuv txiv lub ntsej muag puas yuav hloov li cas, puas yuav txawv li cas. Es kaj ntug hnub ntawd kuv cia li rov qab mus caum kuv cov niag phooj ywg mus haus tshuaj lawm tiag. Lawv mam li coj kuv txiv mus zais lawm, kuv twb tsis paub hais tias lawv coj kuv txiv mus zais qhov twg. Es kuv yeej tsis laib xa kuv txiv mus txog kuv txiv lub me tsev li, kuv txoj niag kev liam. Ces thaum muab kuv txiv coj mus zais tas ntawd los thaj tsam li ib ob lub hlis tom qab ntawd pob, kuv cov niag phooj ywg peb tsis muaj nyiaj yuav cov tshuaj ntawd haus, thiaj li tawm lub tswv yim mus nyiag nyuj nyiag twm coj mus muag, peb thiaj li tau siv lub tswv yim no los mus nyiag ib tug yawm txiv Nplog nws cov nyuj na. Tus yawm txiv no mas nws yog ib tug tub ceev xwm, ces nws tu tau ob peb tug nyuj zoo nkauj nyob rau hauv tshav. Peb thiaj li sib tov loo tuaj mus nyiag, ces thaum no nws tus me ntxhais nrog rau ib tug tub os, nkawd tuaj mus nram liaj ces nkawd pom peb tuaj mus ncig ncig hauv cov nyuj hauv nrog rau mus plhws plhws cov nyuj tag, ces nws thiaj li tau los hais rau nws txiv. Ces nws txiv yeej paub tau tias peb yog cov niag tub tub sab nyob hauv zej hauv zos no, nws thiaj tau hu rau ib co tub ceev xwm lawv tuaj zov kev. Thaum tuaj zov kev lawm, peb tsis paub ces peb thiaj cab cov nyuj ntawd lug kev los mus rau ntawm ib lub me nyuam zos pov thawj ntawd. Ces cov tub ceev xwm lawv kom tuaj mus zov ntawd ces lawv zov tom ntej zog tab sis peb ho cab hla tsis dhau ntawm cov tub ceev xwm zov ntawd. Thaum cab los tawm ntawd ces peb mam cab taug kev ntawd kom dhau rau puag pem lub zos Hmoob ces mam muag tawm mus xwb no. Thaum no ces peb cab los mus txog kiag rau qhov ntawd, cov tub ceev xwm lawv thiaj li tawm vij vog los muab peb los noog zoo zoo tag lawm peb cav tias lawv ntiav peb cab tuaj mus xwb. Noog los peb kuj cav dag ntsuav hais tias yog tus yawm txiv Nplog ntawd ntiav peb cab xwb no. Thaum no ces tus yawm txiv Nplog ntawd mam li tawm luag nyuj nyav nram ib thaub tswv Nplog nyob sab nram qab kev los. Nws los hais tias kuv tseem sim nej ntiav cab kuv cov nyuj no thaum twg lawm, es leej twg tuaj yuav kuv ntiav nej cab. Thaum no ces kuv ob tug phooj ywg pom dheev hais tias nws los ntawd ces kuv ob tug phooj ywg dhia kiag thiab os, dhia tab sis yeej tsis dim na. Lawv kuj rov qab mus caum ntes tau los, ho nyob li ntawd kuv ces niag hu huab tshuaj tas zog, ces twb tsis muaj zog li lawm, qaug qeb li qaug qeb ces cia li nyob lawv pav tes pav taw rau saum tsheb lawm xwb tiag. Thaum lawv coj los mus txog pem tsev txiav txim, ces kuv niam nrog rau cov kwv tij los yeej tsis quav ntsej kuv li lawm. Muab xov mus los kuv niam lawv yeej tsis quav ntsej, lawv tsuas hais tias tub ceev xwm muaj mov noj ces kaw, ho yog tsis muaj mov noj ces muab kuv tua lawm xwb. Ces tub ceev xwm lawv thiaj txiav txim muab peb kaw nyob rau hauv lub tsev txim no ob xyoos ntau. Ces thaum muab kuv txiav txim nyob hauv tau ob lub xyoos kuv mam li ua tib zoo xav los mus hais tias cas yus niam yus txiv hlub yus tag npaum, muab tau tes taw zoo tes zoo taw, zoo ntsej zoo muag, yus tsis ua qhov zoo, yus yuav ua tej yam rhuav ntsej rhuav muag tag npaum li no, ces kuv mam li xav tawm tej no. Kuv mam li los txiav txim txiav yeeb, ces lawv thaum kuv raug tso tawm no los kuv mam li rov qab los mus vaj mus tsev. Kuv niam kuv cov kwv tij lawv yeej tsis tuaj tos kuv li na. Thaum es kuv tawm tsev txim los mus, thaum los txog ces kuv yeej yog ib tug dab dab ntseg tas zog, los txog ces kuv yeej los thov kuv niam nrog rau cov kwv cov muam lawv tib si tias kuv hloov lawm, kuv yuav los ua ib tug neeg zoo los kuv niam lawv yeej tsis ntseeg kuv, lawv yeej ntshai li ntshai kuv lawm xwb. Ces twb tau los ob lub xyoo tom qab lawm, thaum no kuv niam nrog rau cov kwv tij lawv saib kuv yog ib tug neeg zoo lawm tiag tiag. Ces kuv niam mam li muab ib tug npua los hu kuv plig. Thaum no mas kuv mam li paub tias cas yus niam thiab yus txiv yuav hlub yus tag npaum, es lawv chim chim tu tu siab npaum li cas rau yus tag los lawv tsis tso yus tseg, es lawv tseem yuav muab nyiaj muab txiaj mus yuav tej qaib tej npua lawv los ua rau yus mas zoo siab tas zog. Ces los tau ob lub xyoo tom qab ntawd kuv mam li yuav poj niam. Thaum no kuv niam kuj yeej tseem laus laus, niaj hnub nim no kuv niam kuj tseem nrog peb nyob. Ces kuv mam li los yuav kuv tus poj niam no, ces niaj hnub nim no kuv nrog rau kuv tus poj niam no twb muaj me nyuam yog plaub leeg lawm thiab. Ces kuv yeej xav lawm hais tias kuv yuav yuav me nyuam li no lawm xwb. Es kuv thiaj li tau muab tham kuv zaj me neej neeg ib vuag dhau los hais tias peb txoj niag kev ua laib ua laig es yuav tsis tsav qhov twg tuaj mog peb cov tub ntxhais hluas uas nej tseem nyob rau lub sij hawm niaj hnub nim no. Es yog nej hloov tau los kav tsij hloov na. Thaum niam thiab txiv, tus twg los tseem muaj sia nyob, tus twg los tseem qhia tau yus. Es kav tsij hloov, niam thiab txiv yug tau yus lawm ces lawv yeej hlub hlub yus tas zog, yus tsis txhob muab yus mus piv rau yus cov phooj cov ywg na. Rau qhov tias yus niam yus txiv yog neeg ua liaj ua teb, ho yus cov phooj cov ywg ntawd niam thiab txiv mas yog neeg ua lag ua luam nrog rau ua laj ua kam, ces lawv lub neej yuav txawv yus lub. Es yus tsis txhob muab yus lub neej mus piv rau lawv lub, nrog rau yus tsis txhob txaj muag hais tias yus niam yus txiv txom nyem, yeej tsis txhob txaj muag tej no. Yus yuav tsum lees txais hais tias yus niam yus txiv zoo li cas, yus yuav tsum qhib siab hlo hais tias yus niam yus txiv zoo li ntawd, es yus tsis txhob muab khaws los ua ib qho kev chim kev ntxub niam txiv. Es ua tsaug ntau ntau koj tus tij laug Zeb, koj tseem muab koj zaj neej neeg no tuaj rau kuv tham tso rau saum huab saum cua no. Nrog rau ua tsaug ntau ntau rau cov niam cov txiv zoo phooj zoo ywg nej sawv daws. Vam thiab cia siab hais tias Nplog lub me npus tsib hlis no twb yuav los txog sai sai no lawm. Vam thiab cia siab tias nej tus mus koom kev lom zem nrog rau Nplog los yog mus txhawb nqa Nplog lub npus no, nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, txoj kev noj qab haus huv xwb. Es kom mus kaj los zoo xwb, txhob ntsib mob txhob ntsib ntsaj xwb os mog. Peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo os.